mivolagna olo tsisy jery, mivolagna olo draba. Azafady tompoko, nandaniane fotoagna nianatra ta l'école karakory fandehandraha zegny. Ke raha ohatra ka volagnina hoe izy io 15 mètres fa izy io tsy hoe raha non tsy zegny, vandy zegny tompoko, vandy diso zegny. Faly magnano mbola tsaratsika jiaby avagnaby. Ino matonga io problème ria bastuliara mahakasiky le terre rare io amin'ny maha polytechnicien tegna ozaveko tsotsotra izy amitsika eto niany. Tamin'ny classe de terminale atsika anampianarigny ny atao hoe tableau périodique des éléments. Ka raha mizaha atsika agnatin'ny tableau périodique io dia ny atao hoe terre rare misy 17 éléments izy. 15 amin'io ny famille lantanide à partir du numéro 57 à 71 de miampy amindray scandium sy litrium. Io zegny atao hoe terre rare. Ny tegna marigny zegny alohan'izay hitaka amin'ny propriété nany terre rare io tsy hoe raha rare izy maharare izy fa le fomba hitantsika baka eo ny agnanaovagna extraction nany no mahatonga izy hoe rare. Fa ny tegna marigny zegny ambony tany eto dia feno terre rare ireo éléments novolaniko fa à une très faible quantité. Zany hoe zegny sarotro zegny ahitagna io élément bro amin'ny toerana raiky hoe be quantité misy aminany. Zegny mahatonga izy hoe terre rare. Fa ny tegna marigny zegny tsy rare. Ka ino zay les propriétés physiques na chimiques n'io ro 17 éléments. Ro 17 éléments io zegny misy ohatrany karaha olo ataontsika hoe pianada na prala na pravady. Mitovitovy reo fa kanefa isaka olo zegny manana spécificité nany manokana. Ka amin'ny terre rare zegny ny raha ataontsika hoe mampiavaka io ro élément ro na ro minéraux ro dia hoe amin'ny resaka hoe stabilité thermique. Zany hoe zegny misy amindreo zegny tsy ro jiaby fa misy élément amindreo zegny afaka misupporter nino izy ty à haute température. Karaha zegny koa resaka amin'ny conductivité électrique. Misy amin'ny groupe ndreo zegny manana zegny propriété zegny fa indrindrandrindra amin'ny resaka magnétisme. I raha jiaby ny courant teo igny zegny les grands ataontsika hoe les propriétés telo maventy io dia ampiasaitsika amin'ny raha ilaitsika andavanandro amin'ny fiainana moderne misy atsika zao. Ohatra amin'ny téléphone-tsika io zao écran io. Écran na écran plat io na amin'ny télé io na écran téléphone io dia misy élément ny amindro 17 éléments io ao ampiasaigna amin'izegny. Karaha zegny amin'ny batterie na automobile électrique io na nino misy zay raha jiaby zegny. Karaha zegny amin'ny resaka hoe développement durable zao ty magnamboatra éolienne misy aimant permanent atao raha tsy andeha hagnanokory électromagnétisme aminareo fa io aimant io mbola agnatin'ny terre rare. Karaha zegny amin'ny l'hôpital regny IRM sy laser sy ny namany regny dia mbola misy ro élément ny terre rare. Donc zegny le fiainagnantsika moderne zao zegny tsy afaka raha tsy mampiasa ireo minéraux aby. Le fanontaniana mipetraka amin'izay hoe karakory atao mangala zao. Contrairement zegny amin'ny resaka hoe ohatra ataontsika hoe ikoragna olo mizaha volamena. Olo mizaha volamena zegny angadindreo fotoka dia vao diovindreo amin'ny rano dia io ro mety abongambolamena zegny. Fa io terre rare io tsy karaha zegny. Terre rare io zegny mitovy izy amin'ny procédé zegny zany hoe zegny misy fotoka maro alaigna satria mila quantité na terre maro azahoana quelques grammes ny terre rare ro minéraux bro. Bon, avy eo zegny tsy vitany hoe ny diovigna izy fa ireo zegny mila séparegna koa, mila misy moyen zegny anao iséparegna ro élément ro satria à la base zegny ro élément jiaby mitambatra izy fa mila misy procédé chimique aliony olagna aminany amin'ny procédé chimique satria bon olagna voalohany zegny tsy maintsy androboka tany zegny anao zany hoe zegny raha jiaby amin'ny tany andeha hizavanao zegny tsy maintsy horavahiny satria io nandeha hisivaniny ampiasa rano anao dikan'izegny amin'ny tany tsisy rano tsy maintsy ho retrivinao rano agnadiovagna izy fa indrindrandrindra zegny izy koa vitan'izegny fô boka hoe ity le raha mbola io ihany karaha ataon'olo mangady volamena ho za fa eto zegny tsy maintsy mila mampiasa anao acide mampiasa anao dissolvant sy ny karazany ahafahana magnasaraka regny élément regny satria araka mivolagna anakaty eo igny arakaraka ny application tadiavinao no angalanao hoe amin'ity famille ty lantanety ty fo ny ilaiko satria ireo jiaby blanko mitovitovy karaha ataon'olo pianada prala fa samby amin'ny spécificité nany. Donc zegny anao tsy hoe ke niaraka izy ny sivaninao nahazo terre rare araiky anao non fa arakaraka ny raha tadiavinao no
angalanao le élément agnato ka io ny olona be amin'ny ateraka raha satria nagnino pollution na rano ampiasa produit chimique mahery vaika dikan'izegny polluenao le rano retrivinao kendriky le rano satria mila quantité na rano be tsy vitan'izay fa izy ampidirinao agnatina acide ndraiky solvant sy ny namana sy ny karazany regny produit chimique regny dia ipolluenao igny rano igny ary magnarakaraka azy igny le godranany igny tellement pollué tsy maintsy mila traitena sy ny sisa donc zegny fivolagnana hoe 15 mètres fivolagnana hoe non zay tsy andendroboka vandy zalahy zegny ya mampavandy raha nianarany nareo azafady tompoko anareo nandaniane ino izy ty fotoagna niantra ta l'école karakory fandendraha zegny ke raha ohatra ka volagnina hoe izy 15 mètres fa izy tsy hoe raha non tsy zegny vandy zegny tompoko vandy diso zegny fa io raha io dia le fomba fangalagna izy miteraka problème maventy fa indrindrandrindra misy koa amin'io raha io le raha magnano extraction anany misy élément radioactif agnatao plutonium sy ny karazany uranium sy ny namany regny dikan'izay zegny na le hoe la poussière anany fo kendriky am'le olo miaigny magnodidiny sy ny karazany sy ny namany ao defa hoe miarahaba reo ny cancer chinois baka zegny tena nagnano satria ireo olo malandy tandrefa io reo tsy adalany na iny raha io koa tsara tsy nitoizan'ireo taondro amin'ny tananandro agny fa ny raha andeha ataondreo zegny ambilà fo zegny le anao vahoakanao maty ny jaly iny déléguendreo aminao agny fa izy fa vita madidy io no alefandreo amindreo agny raha ohatra ny izy io hoe nalaigna fotoka igny bon izy lahy anareo agny traité izy mbola kirikiry nitorina zegny fa izy koa io no agnanaovana raha jiaby sy ny namany zegny baka io ny io tsy voadiotsika agnatin'ny dimampolo taogno hitanareo fo kany Tchernobyl regny Tchernobyl izy iska niany mbola tsendriky misy azo ipitran'olombelogno nefa tamin'ny année 86 ou 87 tagny nipoan'io centrale nucléaire io ke atsika zegny aza magnano raha amoriry atsika eto za matsaro irany zoko milclénement hoe mandora mantsilagny io tokony ampody ira io ary tokony ho andesitsika misaintsaigna atsika tsarakaraiky agny kaza mandora mantsilagny atsika ty aza ny ravoravo falifaly mahita parata ela anipazan'olo taolagna niany amonoagna ny taranaka faramandiny ary io tsy problème reo toliary agny fo Madagasikara raiky atsika samy malagasy dikan'izegny raha koa tsy mety an-tanànan'olo agny tsy tokony hoe ke izy baka tsy amin'ny agny ke ambilafo mavoarozy igny tsy mety toetsaigny karaha zegny ke dikan'izegny zegny eto mbola agnafarana atsika jiaby agny tagnanatsika i raha hamono atsika izaka io izy koa zo nanjary nagnino mareo ny Amerikaigny na vinisy na janogndrony indreo hoe amindreo io tsy hoe rara le raha izy iny manako anareo le terra tsy hoe rara fa le fomba amin'ny grande quantité io ny masarotra tagna izy de vo amindray le fomba nagnino tsy ataondreo amindreo agny raha tiandreo io fa mandeha milomay mandeha amitsika agny baka avao koa misy agnatina atsika ato mivolagna fa hoe mivolagna olo tsisy jery mivolagna olo draba azafady tompoko raha zegny mba nianariny ta l'école fa tsy karaha zegny fandeny raha zegny na olo tsy nianatra zegny mety mahita fo amin'ny reportage sy namany fa izo dia mandora mantsilagny atsika anatin'le raha ke eto avec force no iadivagna ivolagnina amin'io hoe raha tsy manjary poison andeha amona atsika satria na de vola ho azitsika amin'io fo tsy hata tsy avampody raha jiaby andeha robatigna aminano ke eto anareo mpanao agnaty fitondragna ty mba diniany ho avy ny taranaka anareo zegny farambarako anareo zegny anareo na masazo nareo aminany io amin'ny fitondragna sy ny namany sy ny karazany zegny hoe sy ny namany sy ny namany tsy magnino zegny mba mahandra raiky agny mbo agnano anao miakolpa fahotako zany fahotako lehibe raha andeha hamono volagninareo présidenty hoe ajanona io fa mety misy raha hafa fo mety afatsika mampandroso tanànatsika ty tsy mila mandeha mitsokorokoroka raha jiaby tsy tokony tsokorigna agny ke miraratsika jiaby bonne journée velomey